Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Septembor 2024, mongolbaror hóborot istekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Onorar Bícon hóboror surki ókkol. Mongdut Mog bagiye kobza goijjé dé elakat Ruáingga ókkolore omanúici zulum gorér. Bangladecór Jomaat Islam ar Cinar sofir miliyóre Ruáingga ókkolore wafesi goríbou buli hoiyé. Mongdur laráittu basi Bangladecót aiyé dé Ruáingga ókkolottu bola zuri 5 lák thiañ dóre loór Mog bagiye. Ruáingga ókkol héfazoti ar thiañ foicár muckilot asé buli hoiyé UNHCR e. Boidecór hóboror surki. Afrikar seheti ejensiye mpox vairesor veksin 1 miliyon hañsáiye buli hoiyé. Hóboror húlasa. Mongdut atongbazi Mog bagi ar zalem militerir dormiyanot mazé solodde laráittu foran basai Mongdur uttore Zamboinna farat ai sára loi tákedde Ruáingga ókkolore atongbazi Mog bagiye ódor baáre omanúici zulum ottisar gorér. Septembor macór 1 taríkot sára loi tákedde Ruáingga duizonore atongbazi Mog bagiye bon gorí loizai ódor baáre zulum ottisar goijjé buli ar maradóra goijjé buli zana giyé. Ze mairor zoriya ítarar hálot bicí hóraf óigiyoi goi, base ne nobase endilla óiye buli hóbor mozin zana giyé. E duní zon óilde Cuezar Hayonghali farar baci, ekzonor nam zani fara giyé, híbar nam óilde Muhámmad Zubair, bafor nam Cómcul Hók. Oinno farattú zai sára loiyé dé manúic ókkol hána fani loi bicí dukkót asé dé hísafe fuijjí aindólla kessú hána fanir bebosta goríbolla duní zon mili Zamboinnar dháke asé dé Seng Lueng hálot masaibólla giyé dé, héntu atongbazi Mog bagir fóus ókkole duní zonore bon gorí loigiyé goi buli zana giyé. Hálor murot tuloti ziyán faiyé híyan loiyóre mari mariyóre tuillé baade hoor suor kúli loi felai bondukor fat loi ar lati gucá ziyán faiyé híyan maijjé. Céce doloiyóre kufaiyé buliyó suk dehá gobáiye riport diyé dé mozin zana giyé. Duní zonor dat ar hát ar theng ar fiçór dañra báñgi giyói buliyó hoiyé. Ehón Mongdur hálot bicí hóraf, hás gorí farar baci Ruáingga ókkolor ódor baáre hóraf óiye buli Mongdut forbaci goródde Ruáingga ókkole hoiyé dé zana giyé. Forbaci Ruáingga unore nizor górottu atongbazi Mog bagiye niyelai aní baccót gat asé dé hoorgín baade ar kessú loito nóde. Mongdu Busidong laráir moidanottú decór bútore baáre asé dé insáni hókkor tonzim ókkolor hañsé, hás gorí Ruáinggar baf bái ar tonzim ókkolor hañsé mosibotottún basai loibolla aros gorédde zana giyé. Bangladecór Hefazoti Islamor neta Dhaktor Cófikur Rahámane Cinar embasi loi dola ói hoiyé dé, Cina ar Bangladec duní decór aró háñsa ói elóm ar codorire aró bicí baráibar ham gorí zaibou buli Dhaktor Cófikur Rahámane hoiyé dé zana giyé. Ruáingga ókkolore nizor decót wafes zaibar babute ham gorí zaibou buliyó hoiyé. Cinar embasiye Bangladecór toita hókumotore cúkuriya zanai hoiyé dé, Cina hár thaimot Bangladecór fúañti táki modotgar hísafe ham gorí zaibou buli hoiyé. Ruáingga ókkolore decót wafes zaibolla muckil ókkol óiye dé iín beggún hól gorí zaibou buli hoiyé dé zana giyé. Mondur laráir zoriya Mondur decóitta ókkol háite loite muckil ói toónottu niyeli basi asé dé Ruáingga ókkol biyaram loi mukabela gorá foredde thaimot atongbazi Mog bagir zulum ottisar boddac gorí nofarí dhákor dec Bangladecót ai sára loi táka forer. Laráittu basi oinno decót aiyé dé héçe doijjar hañsát atongbazi Mog bagir zimmadar ókkole ekkán nour fisé 5 lák thiañ Rohingyattóre loór. Zan basaibólla aiyé dé górwali ókkolóttu aró buska gaththí ókkol bisarí hítarar kimoti habor sona ókkol, zoruri sis ókkol ádamai gorí loféle dé zana giyé. Átiyar doijjé dé atokbadi ókkolóttu honó insániyot nái bóli hoiyé. Hítara kúci gorí aizar goi dé noó. Fottí ekkán sisottú maárumoi motor maçóttu niyoli aiyé dé thaimot thiañ foicá, górór sensár hábos ókkol ádamai gorí harí loi baade aibólla ejazot der bóli hoiyé. Edún duk gorí aái baade Bangladecór címattu abar Bormár hékule far gorái dedde asé. Teknafor címa sói gathit 500 Rohingya ókkol laráittu basi aiccé dé hítararé dóri rakí Ogos macór 30 taríkor dár 31 taríkot Bormár hékule far gorái diyé dé asé bóli Bangladecór hóbor mozin zana giyé. Koumi somagor rifujir taallukoti UNHCR or Hái Komisinare not goijjé dé noya Rohingya ókkolólla héfazot ar bazetor honó thiañ fakka nóoiyo bóli hoiyé. Rohingya rifuzi ókkolóre mosibotor héfazot, izzot somman o furussaf hók loiyóre Bormár decót wafes foóñsaibólla ar ettefak ói ham goríbolla sára duniyair hañsé UNHCR or hotá hoibár nomaindaye thiañr modotor aros goijjé. Fottí rifuzi ókkolólla modotor dorhar óiye dé héçe 52% 18 bosóror nisor fuain bóli hoiyé. Bangladecót 1.35 miliyon hañsá-hañsí rifuzire 852 miliyon dholar thiañ faiyé dé híin loiyóre nokular bóli hoiyé. Aró Bormár bútore Arkanot Rohingya ókkolór halot bicí hóraf óiye dé decór bútore ek zagattú arek zagat lori tákedde hítarar gona bari zargói. 3.3 miliyon gór-duar sára óiye bóli hoiyé. Héçe bútore ebbe homot 1,28,800 manúic Uttor Arkanot Mongdu, Busidong ar Rasidongor bóli hoiyé. Hámicá Rohingyar halotore saásita gorí Bormáttu neeli aiyé dé Rohingyare Bangladecót sára dibolla hókumot loi ham gorér bóli hoiyé. Boidecór hóbor. Mpox virus hoóde híba añára dhoilla uggúa biyaram, zibá gaa gaa gura fút fút gula fúitte banai zagói. Mpox virus ottu basibólla kagosí mara 1 miliyon hañsáiye bóli Afrikar sehétor ejensiye Ogos macór 28 taríkor din hoiyé. Mpox virus biyaram íbaré duniyaittú fúrai félaibólla kagosí toiyar. Biyaram híin céc goríbolla teknolojir saman ókkol banaiyé bóli hoiyé. Mpox virus ore duniyai agagura sái foredde híanolla bóliyore sára duniyair seheti tonzim WHO ye sára duniyaire huciyari diyé. Mpox virus ibár babute Afrikar 1 miliyon maincóre ham gorídar bóli seheti hefazoti zimmadar Jean Kaseyaye Kongo decót WHO mitingot mazé hoiyé dé zana giyé. Aijjar hás hóbor óiye dé eddúr. Ar bícon soóya ar fúnoya biyággulunore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.